Nilip APHLC Youth Wing samaiphu barim lapen APHLC Central Committee along ta arpu keklemtang abangphu Regan Phangcho lapen ari sangho Michael Ronghang atum niphai throksi arni BJP along kachepa-okdun ajok APHLC atum pen nongno kejo pi aputhak pherangke amei kangni. Patumi Jangmipo niphai kep arni Nilip Chokihola havar Elias Phangcho aboha along Nilip APHLC Youth Wing amaiphu barim Regan Phangcho lapen ari sangho Michael Ronghang atum niphai throksi arni BJP along kachepa-okdun ajok APHLC atum pen nongno kejo pi aputhak pherangke amei kangni. Pherangke amei along Regan Phangcho pen lamthe kejai ke neli BJP along kachepa-okdun pen ke neliphan lapuson nenong nangjo nangne pusi pherangke amei along lamthe jaipon. Susi, neli post along, neli kechetheklong abang ke, neli ketheklong ahut abang ke, neli post alongsi ketheklong. Lapen ke anke kadokave along kami damjam. Lasi lapuson abang ke cheklem nangne. Mane lapuson advantage che-en nangne. Ya. Mane political pulotangte lake anuttin aning kehang own decision pensi klemji. Kali mati. Own decision pensi klemji lapen ining hang aling, ining kangsam aling a-party si ke. Lalo heyo. Lasi neli pu dai pu abang ke neli ning kangsam pensi labangso party dolo lapen ining theklong pensi ne future doji pensi neli sitame laso party dolo. Pen neli party kedodun ta neli aron kethakji pu aphan ta kali, alangtum aphan kebahakji pu aphan ta kali. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live.